Mis queridos andrajosos y andrajosas, ¿cómo se encuentran? Yo espero que ustedes estén muy bien. No es que el mes de marzo sea el mes de las bocinas, pero casi casi. Y vamos a empezar el mes de marzo con una de ellas, la Soundcore Select 4 Go. ¿Quieren conocerla? Vamos a ver el video de la información. La Soundcore Select 4 Go es una bocina Bluetooth ultra portátil de la compañía Anker, diseñada como una opción económica, resistente y ligera para llevar tu música a todas partes sin complicaciones. Entre sus especificaciones técnicas tenemos potencia 5 watts RMS, batería de hasta 20 horas de reproducción, a volumen moderado, aproximadamente 50%, certificación IP67 totalmente sumergible en agua hasta 1 metro por 30 minutos y resistente al polvo. A diferencia de muchas otras, esta bocina está diseñada para flotar si se cae a la alberca o al mar, lo que facilita recuperarla. Conectividad Bluetooth 5.3 con un rango de hasta 30 metros en línea recta. Puedes emparejar dos unidades Select 4 Go para sonido estéreo más envolvente. Es compatible con la app de Soundcore, lo que te permite ajustar el ecualizador EQ con 4 preajustes o crear uno personalizado de 9 bandas. Carga por medio de USB-C. El tiempo de carga completa es de aproximadamente 4.5 horas. No cuenta con micrófono. Está disponible en varios colores como negro, blanco, azul, verde, y combinados colores para que elijas el que más vaya con tu estilo. El precio puede variar entre los $25 y $70 dependiendo de la plataforma e-commerce. Bien, gentecita, una vez que ya conocen todas las especificaciones técnicas, todo lo que tienen que saber sobre esta bocina, vámonos al unboxing, al sonido y todo lo demás complementario para que la conozcan. ¡Listo! Ya estamos en la segunda camarita para hacer el unboxing. Les recuerdo, gentecita, una cosilla. Después de las conclusiones tendremos las pruebas de audio de esta bonita y hermosa bocina portátil, para que ahí con el audio real de las pruebas ustedes mismos juzguen el desempeño de esta hermosura. Ok, gente, desde que sostienes la caja, notas que el peso es bastante interesante. No se siente como un juguete vacío o una caja vacía. Viene en un empaque de cartón en donde dice Soundcore Select 4 Go. Viene obviamente cuál es el modelo o cómo es la bocina. Viene un poco de información de la bocina. Acá viene de que dura 20 horas, de cómo la puedes transportar e información de la bocina, cosa que ya les di en el video de la información. Y por debajo tenemos igual reglamentos de Bluetooth, etcétera. Ya saben, de aquí arriba lo mismo. Tenemos mucha información de la marca. La verdad está bien, muy bien eso en la cajita, para que no tengas que abrirla o bueno, saber un poquito sobre las especificaciones de la bocina. Les recuerdo que debe de venir con su sello de garantía o bueno, su sello de seguridad. Esto obviamente ya la había yo abierto. Vino un poquito golpeada. ¿Por qué? No sé, la paquetería, como siempre, ya saben que las paqueterías de repente maltratan mucho los artículos, pero bueno, ¿qué les digo? Y ustedes abren su cajita de esta manera, así, bien fácilmente. Y wow, aquí tienen ustedes su bocina de Soundcore. Viene lo esencial, no viene como muy ostentoso. Viene la bocina, ustedes sacan su bocinita, viene con su manualito. Les recuerdo leer el manual, siempre lean el manual porque el manual viene todas sus funciones, características, lo que pueden hacer con ella, etcétera. Viene en varios idiomas como inglés, chino, etcétera. Y lo que tenemos en esta cajita pues es su USB-C. Es el de carga, que es de USB-C normal a, bueno, USB-A a USB-C. Nada del otro mundo. Todos los productos traen esto, así que ya tenemos por cables, no paramos. Ok, gentecita, pues yo elegí esta combinación de blanco con acentos como en un tono salmón. Estéticamente es muy llamativa.
aunque aceptémoslo, el blanco es un imán para la mugre y lo van a notar ahorita que vean la parte de abajo. Así que recuerden cuidar un poquito porque sí le he estado dando un buen uso. Ya saben que aquí probamos las cosas al menos un mes para saber cómo están. Y pues si ven ya está un poquito mugrosita. Entonces disculpen ustedes que no se vea nueva, que no se vea como en el empaque, pero y si ven también el empaque trae ahí una manchita de café. Lo siento gente, como les dije, aquí probamos todo y aquí se acaba todo y sí se ve un poquito grisáceo. Recuerden que el blanco es un color muy sucio. Y así que bueno, tan solo vean la parte de abajo y hasta un poquito mugrosito de acá, pero viene bueno toda la información de la bocina también, cosas de seguridad, etcétera. Lo que tenemos es un enganche de tela, una correa de tela bastante robusta. Esto es para que la puedas colgar donde tú quieras y sobre todo porque como el peso, pues sí pesa un poquito, pues necesita una buena agarradera, sin albur. Al frente tenemos el logo de Soundcore, como dije, en motivos como este rosita salmón, algo así como un salmoncillo, ¿no? Un rosita. Muy bonito. Una rejilla metálica que cubre prácticamente todo el cuerpo del dispositivo. Y en la parte trasera tenemos unos relieves como en forma de triángulo. No, es una forma como de rectángulo. A ver si se puede apreciar en cámara con unos como puntitos ahí. El cual permite usarla ya sea en forma vertical, esto es así, o en forma acostada. La verdad ya algo muy típico en este tipo de bocinas portátiles. En la parte superior tenemos lo que serían los botones, o bueno, tenemos una goma, tenemos el encendido junto con el indicador del encendido, el Bluetooth, esto es para emparejar, el signo de más menos para subir, bajar volumen. Ay, perdón porque esté sucia, discúlpenme, como les dije, es que aquí sí le damos uso. Y el play pause. Recuerden leer su manual para que sepan exactamente qué hace cada botón. Si sube volumen, baja volumen, depende del dispositivo. Puede cambiar, adelantar la canción, etcétera. Y de este lado tenemos esta tapita o compartimiento con el grabado de Select for Go. Y al abrirlo encontramos el puerto de carga USB-C que solamente sirve para que la cargues, nada más. Y esta pues gomita es para proteger del agua, porque ya como saben en la información les dije que es a prueba de agua y que flota, etcétera, ¿no? Ok gente, antes de pasar a lo que sería el sonido de esta bocina, recuerden disclaimer, porque sí, disclaimer para los más, ya saben, exigentes del audio. Para ustedes es este disclaimer. Para todos los demás, marcas de tiempo abajo, sáltenselo, váyanse directo al sonido. Antes de empezar, quiero aclarar que mis opiniones sobre este producto y otros productos de audio no tienen un enfoque o carácter audiófilo, ya que no me considero una persona audiófila. Mi percepción del sonido viene de mi experiencia como baterista y guitarrista. Eso hace que lo analice desde otra perspectiva. Mi objetivo es compartir mi punto de vista personal y práctico, así como darles una reseña honesta y sencilla, recordándoles que mi canal está pensado para gente común que buscan productos de buena calidad sin tener necesariamente un oído entrenado y sin complicarse con tecnicismos ni precios exorbitantes. Dicho esto, ahora sí, vamos con el video. Ok, gentecita, pues hablando un poquito sobre el sonido, yo siento que tiene como una firme nube, se podría decir. Esto es que tiene reforzados los bajos, tiene los medios retraídos, a mi gusto, repito. Recuerden que aquí somos team medios y siento que los medios están un poquito atrás para mí, a mi gusto. Puede ser que no, puede que para ustedes sea correcto esos medios, para mí no, siento que deberían de ser un poquito más realzados. Y obviamente los agudos que sí están un poquitín alzados. Ok, debo de decir algo, que esto afecta también al sonido.
es que esta bocina es un poquito más grande que muchas de sus competidoras, lo cual hace que suene un poco más fuerte y que la bocina sufra un poquito más de aire. ¿A qué me refiero con esto de que sufre un poquito más de aire? Es que le permite mover como que las frecuencias un poquito más por ser un poquito más grande. El grave es bastante bueno, tiene mucha presencia, pero hay que ser honestos, como siempre. En géneros complejos como el metal extremo, que a mí me gusta escuchar, hay un poquito de saturación. En algunas capas de instrumentos la bocina puede sufrir esa saturación, sobre todo a volúmenes muy altos. Pueden escuchar una distorsión, un empalme, y eso es lo que siento que es como el punto débil de esta, que aunque tenga mucha potencia y te ofrezca mucho sonido, arriba del 80% puede que se sature, así que tomen eso en cuenta. Sobre las voces, son muy claras, claro que sí. La bocina pues no da demasiada riqueza o cuerpo, sino simplemente se quedan ahí en voces claras. Los agudos sí son brillantes, cuidadito, igual a volumen máximo puede llegar a ser fatigantes y a lastimarte el oído. Repito, es como no es su punto fuerte el de esta bocina, realmente es como su punto malo. Como les digo, después del 80% ya hay ese tipo de fallitas en esta bocina, pero está bien por su precio. Pueden ahí hacerse ojo de hormiga. ¿Para qué tipo de música la recomendaría debido a su afinación? Música relajada, no tanto metal. Yo la usé muchísimo, sobre todo para contenido casual, de noticias, videos de YouTube, podcast, que es donde yo pienso que es su fuerte, pero ya para géneros pesados o muy complejos pienso que no es tan ideal. Recuerda que si te están gustando mis videos, recuerda dejar tu heavy like, suscríbete, comparte con tus amigos o hasta con tus enemigos si es que los quieres molestar. Déjame aquí debajo tus comentarios para que yo pueda saber si te está gustando este video o no. Así que, continuamos. Ok, gente, ahora vamos a pasar a lo que es realmente el cerebro de esta hermosa bocina, Soundcore. ¿Por qué? Porque su aplicación está súper bien. Yo creo que el cerebro de este dispositivo está ahí. Y es realmente, sí lo voy a decir, pero le toma la delantera a toda su competencia, nada más por su aplicación. Está muy bien implementada. En cuanto tú vinculas tu teléfono y entras a la aplicación, la bocina ya aparece inmediatamente junto con el indicador de batería. Ahora tiene secciones bastante interesantes, como les comentaba. Por ejemplo, tenemos un pequeño menú en la parte de abajo en donde tenemos música ambiental con instrumentos. En medio tenemos un como tipo logo, como tipo Siri, que es la misma IA de Soundcore, con la cual tú puedes hasta hablar con ella. Después viene la comunidad de Soundcore con noticias y posts y demás. Y al final viene tu perfil. Pero lo verdaderamente importante cuando entras a su app es el ajuste de la bocina. ¿Por qué? Porque puedes apagarla remotamente, actualizar el firmware y lo mejor de todo, su ecualizador de 9 bandas. Y algo aquí bien interesante que te da Soundcore, que si no sabes ecualizar, la app te va guiando paso a paso sin complicarte. O sea, trae perfiles aparte de los preestablecidos, que ahí les dejo la fotito de cómo son los preestablecidos, los cuales cambian drásticamente la experiencia. Tenemos el ecualizador de 9 bandas, la cual ustedes pueden ir moviéndole. Como dije, no saben ecualizar, léanse la guía que les da al principio. Si pueden tomarle screenshot, tómenle screenshot, porque después yo ya no supe cómo entrar a esa guía. O con la misma IA de Soundcore, que te vaya diciendo paso a paso cómo poder ecualizar para que suene de una manera que a ustedes les guste. Por último, pero no menos importante, hablemos de la batería de esta cosita tan bonita. Ok, la marca te promete, como dice en su cajita, te promete, aquí dice 20 horas de reproducción. Mas, sin embargo, en mis pruebas utilizándola a un volumen moderado y un poquito más arriba, horas continuas y no continuas, me entregó entre 16 y 18 horas.
Esto depende si la dejas descansar un poco o si de plano la quieres dejar y la quieres dejar sonar. Te puede dar 16 horas más o menos, que fue lo que me dio. La verdad, para hacer el tamaño de esta cosita, es una cifra muy excelente. La marca no miente, o sea que la marca sí te está diciendo exactamente que te puede durar hasta 20 horas. Lo más seguro es que sea en volumen muy bajo o volumen más abajo del moderado o de la mitad del volumen. Así que básicamente te aguanta jornadas completas sin acercarte al enchufe, y eso está muy bien. Eso sí, no es la más rápida para revivir, porque a mí para cargarla totalmente me tomó entre 3 y 4 horas. Así que la recomendación es que la dejes ya sea cuando estés comiendo. Si te vas a dormir unas 2 horas, una siesta de 1 o 2 horas, pues la dejes cargando. Si ves que ya tiene la mitad de la batería, pues cargarla un ratito, te duermes tu siestecita de 2 horas y con esa ya está cargada al full y lista para seguir dándote con todo, sin albur. La verdad, una batería con una autonomía bastante buena y confiable para su categoría, debo decirlo. Así que, gente, vámonos a la primera camarita para las conclusiones de esta Soundcore Select 4 Go. Muy bien, gentecita, ya estamos en la primera camarita, en las conclusiones de esta Soundcore Select 4 Go. Como bien, pues ya vimos cómo es fuera, ya vimos las funciones que tiene, su aplicación, básicamente el sonido que tiene, todo lo técnico. Y ahora, para cerrar, justamente le vamos a poner la carta sobre la mesa con esta cosita. Y tú decides si esta bocina es lo que estás buscando o no. Esto es que después de estas conclusiones voy a dejar el test de audio para que la escuches y tomes una decisión. Básicamente mis conclusiones es pensada para un uso casual. Es una bocina de batalla totalmente. No intenta ser una bocina audiófila ni de alta fidelidad, pero cumple dentro de una bocina portátil y económica y compacta. Repito, la decisión es de ustedes, no es una bocina perfecta. Ustedes tal vez con las pruebas de sonido pueden saber si se adapta a tu estilo de vida, a lo que escuchas, a lo que te gusta. Así que, gentecita, muchísimas gracias por haber visto este video. Los dejo con las pruebas de audio. Les recomiendo, si quieren usar audífonos, adelante. Si están usando su teléfono, adelante también, para que puedan ver los detalles de esta Soundcore. ¿Con qué la grabé? La estoy grabando con un micrófono de condensador Rode NT1. Así que las pruebas son reales, el sonido es real. Les recuerdo que yo soy Paola, soy adicta a los unboxings. Cuídense mucho, los quiero mucho y nos vemos en la prueba de sonido. Bye bye, gente. Bye bye.